Badabasha into encedayo ukumoyika uThixo. Entweni zonke ukumoyika uThixo unama-rewards. Ithi iBhayibheli laba abamoyikayo abasweli nobutsha, abasweli lutho. Amen. Ukumoyika uThixo kuyanceda ezintweni zonke. Noba umncane, nathi sasimzwa sibancane singaba-teenagers, sifika lapha enkonzweni sasingama-teenagers, uThixo wasinceda. Ungathi mna ngiyi-teenager abantu ba-understand ba ama-teenager asestagini abantu mabayazi leyo nto. Cha. Xa ufunda iBhayibheli kuthiwa uZiya, the son of Amaziah, wagcotshelwa kuba yikumkani at the age of 16 years. And he led the nation ngendlela eproper. And lithi iBhayibheli ngokumesaba uNkulunkulu emamela uthisha wakhe uZakhariya, because kubalulekile mntu omusha ukuphulaphula uthisha wakho.